sepatu aku baru. Hai. Sepatu apa? Hai, sepatu Santi. Ini sepatu kerennya. Sepatu merek apa itu? Sepatu keren. Merek Skechers. Iya. Mana? Lihat. Tunjukin ke kamera. Oke. Angkat sepatunya. Bagus nggak? Bagus. Mana? Coba lihat. Ini. Satu lagi. Ini, woi. Ya, angkat Hai. kedua-duanya. Duanya itu laki. Sini, lihat sini. Lihatin ke sini. Oke. Sepatu merek ini harus canggih. Isi ya. Biasa dipakai untuk apa? Sepatu merek pending. Ya, itu dipakai untuk apa besok? Pakai untuk sekolah. Sekolah. Ya, Sekolah apa? sekolah PAUD. Sekolah. Udah.